1962 mazé, zettót mazé Jeneral Ne Win e kúnu gobormentor kómotare hátot loi félail haríyoré, demokresik ainoré bad diyoré séna cácon cúru goijjíl Bormár mazé. Ruáingga zedún náki dhoór dhoór lidhar ókkol accíl, taráre dóri félaiyé. Ruáingga ziín sórhari hazor mazé accíl, taráre asté asté baáir gorí diyé. E bídiyo yiánor mazé añára zanim 1960or for óite Ruáinggar uore ki ki zulúm ottásar ókkol goijjé dé Bormár sórhare. Koum hótom karwai kibábe tará cúru goijjé yiánor sombonde zanim. Solo bídiyo cúru gorí. Jeneral Ne Win kómotat aái baade zeduggún Ruáingga ekthibís ókkol accíl beggúnoré gereftar gorí félail. Ebong zedún Ruáinggar muslim songgothon ókkol accíl, zará Ruáinggar hók loibólla buliyóre bibínno zaga bazaga hotá ókkol tulí dóitto, taráre bondó gorí félail. Zedún Ruáingga sórhari sai sorir mazé accíl, taráre nelai dibolla buliyóre órdhar di félail. Abar notun bábe honó Ruáingga honó sórhari hazor mazé noloibólla buliyóre órdhar di félail. Aró zeduggún Bormár mazé hóbori hagosor senel ókkol accíl, iín beggúnoré órdhar di diyé dé ki buli hoilé, Ruáingga lofzó íba zate tará yus nogoré hoiyóre íba órdhar ókkol di dil. Aró Ruáingga hoóde íba bidecóttu aiccé hoiyóre noya gó propogonda íte cúru goijjíl. Íte aró hoóil dé Ruáingga koum hoóde íba Bormár koum noó, ítara bidecóttu báiyoré e decór mazé asró loil dé, ítara háñthi e decóitta noó hoiyóre propogonda ókkol córail. Jeneral Ne Winor cómor mazé Ruáingga ókkolóttu sai sokori harí loar fore, Ruáinggar bebecá ókkol bondó gorí diyar fore, Ruáingga ókkol bicí hocthot fori gílgói, dukkót fori gílgói. Jeneral Ne Win e aró erimma hodún foddokkéf loil, ziín néki Ruáinggar neconaliti kaád accíl, iínoré nodibólla buliyóre bibínno zaga bazaga órdhar di dil. Ziín Ruáinggattú sitizensip kaád accíl, iínoré lefélaibólla buliyóre órdhar ókkol dil. Fottíek zaga bazaga, fottíek fara fara zulúm ottásar ókkol cúru goijjíl.